Selamat datang ke saluran kami. Pernahkah Anda terbayang untuk mengembara ke hujung galaksi, menaiki sebuah kapal angkasa yang canggih, dan menyaksikan keajaiban alam semesta yang belum pernah dilihat oleh mata manusia? Bayangkan sejenak. Anda berada di kokpit kapal angkasa Ariane, memandang keluar tingkap dan melihat gugusan bintang yang berkilauan seperti jutaan berlian yang bertaburan di atas hamparan baldu hitam. Di hadapan Anda terbentang nebula berwarna-warni, tempat kelahiran bintang-bintang baru, dan di kejauhan sebuah lubang hitam yang misteri menari dengan grafiti yang menggerunkan. Inilah pengembaraan yang akan kita terokai hari ini. Bukan sekadar perjalanan, tetapi sebuah film fantasi epik yang membawa kita melampaui sempadan imajinasi, menjelajahi galaksi yang penuh dengan misteri, bahaya, dan keindahan yang tidak terhingga. Jadi, pasang tali pinggang keledar Anda, karena kita akan memulakan perjalanan yang luar biasa ini sekarang. Kisah kita bermula di atas kapal angkasa penyelidikan canggih Arion. Ia bukan sekadar sebuah kapal. Ia adalah rumah kepada sekumpulan kru yang pelbagai dan bersemangat. Di hadapan kita ialah Kapten Eva Rostova, seorang pemimpin yang berani dan bijaksana, yang membawa beban harapan seluruh umat manusia di bahunya. Di sisinya ialah Dr. Aristorn, seorang ahli astrofisik yang genius tetapi sedikit pelik, yang obsesinya terhadap fenomena kosmik seringkali membawa mereka ke situasi yang tidak dijangka. Juru terbang utama Jax, seorang yang tangkas dan berani, mampu mengemudi Arion melalui medan asteroid yang paling berbahaya, seolah-olah sedang menari di angkasa. Dan tidak lupa Kyle, seorang jurutera android dengan logik yang dingin, tetapi mempunyai hati yang tersembunyi, sentiasa memastikan setiap sistem kapal berfungsi dengan sempurna. Misi mereka mudah tetapi sangat men-challenge untuk memetakan sektor Nebula Serpentis, sebuah kawasan angkasa yang belum pernah diterokai, yang dihabarkan menyimpan kunci kepada sumber tenaga tanpa had. Perjalanan mereka pada mulanya berjalan lancar. Pemandangan kosmik yang menakjubkan menjadi santapan mata setiap hari. Mereka mengumpul data, mengkatalogkan planet-planet baru, dan menikmati keindahan senyap alam semesta. Namun, ketenangan itu tidak bertahan lama. Ketika mereka semakin jauh ke dalam nebula, Arion mula menerima isyarat aneh. Bukan kode binari, bukan gelombang radio, tetapi sesuatu yang lebih purba, seperti melodi atau bisikan yang bergema terus ke dalam pikiran mereka. Dr. Thorn, dengan matanya yang bersinar penuh keterujaan, percaya ia adalah bukti pertama komunikasi dari tamadun asing yang maju. Kapten Eva, walaupun teruja, tetap berwaspada. Pengalaman mengajarnya bahwa di angkasa lepas, rasa ingin tahu boleh menjadi musuh yang paling bahaya. Mereka memutuskan untuk mengikuti isyarat itu, membawa mereka ke arah sebuah planet gergasi gas berwarna ungu zamrud yang tidak ada dalam mana-mana carta bintang. Apabila Arion menghampiri planet gergasi itu, yang mereka namakan Ethel, sesuatu yang luar biasa berlaku. Kapal mereka tiba-tiba kehilangan kuasa, sistem navigasi gagal, komunikasi terputus, dan mereka terapung tanpa daya, ditarik perlahan oleh grafiti planet tersebut. Di tengah-tengah kekalutan itu, isyarat misteri tadi menjadi semakin kuat, seolah-olah memanggil mereka. Kru bekerja tanpa henti. Kyle Cube menghidupkan semula reaktor utama, manakala Jax berusaha menstabilkan kapal. Tiba-tiba image-image aneh mula muncul di skrin utama, dan juga dalam minda mereka. Image sebuah tamadun purba, makhluk bercahaya yang hidup dalam lautan gas aether, dan sebuah artefak kristal gergasi yang berdenyut dengan tenaga. Dr. Thorn tergamam.
Ini bukan sekadar tamadun, ia adalah entiti hidup berskala planet. Berkomunikasi melalui gelombang Pish. Planet itu sendiri adalah makhluk hidup, menyadari mereka tidak dapat melarikan diri. Kapten Eva membuat keputusan berani, melancarkan sebuah kapal pendarat kecil untuk menyiasat sumber isyarat tersebut, dengan harapan dapat mencari jalan untuk memulihkan kuasa Arion. Eva, Dr. Thorn, dan Jax menaiki kapal pendarat Nomad dan terjun ke dalam atmosfera Eitel yang bergelora. Perjalanan turun itu sangat mencemaskan. Angin solar yang ganas menghempas kapal kecil mereka dan kilat berwarna-warni menyambar di sekeliling. Pemandangan di bawah mereka sungguh tidak dapat digambarkan dengan kata-kata. Mereka melihat lautan metana cecair yang diterangi oleh hidupan bioluminescent gergasi yang berenang dengan anggun, kelihatan seperti ikan paus kosmik. Di tengah-tengah lautan itu, berdiri tegak struktur kristal gergasi yang mereka lihat dalam visi tadi, berdenyut dengan cahaya biru yang lembut. Disinilah mereka mendarat. Sebaik sahaja mereka melangkah keluar dari Nomad, memakai sut perlindungan, mereka merasakan satu ketenangan yang luar biasa. Udara, walaupun tidak boleh dihirup, terasa hidup. Bisikan di minda mereka kini menjadi suara yang jelas. Bukan dalam bahasa yang mereka pahami, tetapi melalui emosi dan image. Makhluk planet itu yang menamakan diri mereka sebagai The Luminous berkomunikasi dengan mereka. Mereka adalah penjaga galaksi yang purba, wujud sebelum bintang-bintang pertama terbentuk. Mereka mendedahkan bahwa isyarat yang dihantar bukanlah isyarat kecemasan, tetapi jemputan. Mereka telah memerhatikan manusia sejak sekian lama, menunggu saat manusia bersedia untuk melangkah ke peringkat seterusnya dalam evolusi kosmik. Kristal gergasi di hadapan mereka yang dipanggil Jantung Ethel adalah sumber tenaga yang mereka cari, tetapi ia bukan sekadar bateri. Ia adalah perpustakaan pengetahuan kosmik, sebuah entiti yang hidup. The Luminous menjelaskan bahwa tenaga dari jantung Ethel tidak boleh diambil secara paksa. Ia mesti diterima dengan pemahaman dan rasa hormat. Mereka menunjukkan kepada Eva, Thorn, dan Jax visi masa depan. Galaksi yang musnah akibat peperangan antara kaum yang tamakan kuasa, dan juga visi alternatif galaksi di mana pelbagai tamadun hidup bersama secara harmoni, berkongsi pengetahuan dan teknologi, dipandu oleh kebijaksanaan kuno seperti yang mereka miliki. Mereka memberikan pilihan kepada kru Arion, ambil secebis kecil tenaga untuk pulang ke bumi, dan biarkan manusia menggunakannya sesuka hati yang mungkin akan membawa kepada kemusnahan, atau menjadi duta membawa kembali bukan tenaga, tetapi ilmu pengetahuan dan falsafah. The Luminous ini adalah ujian terbesar bagi umat manusia yang diwakili oleh kru kecil ini. Adakah mereka memilih kuasa jangka pendek atau kebijaksanaan jangka panjang? Kapten Eva, selepas berbincang dengan krunya, membuat keputusan yang akan mengubah nasib manusia selama-lamanya. Dia menolak untuk mengambil tenaga kristal itu. Sebaliknya, dia meminta izin untuk belajar. Dr. Thorn menghabiskan masa berhari-hari yang terasa seperti bertahan-tahan dalam dimensi mental yang dikongsi dengan The Luminous, menyerap sebahagian kecil daripada pengetahuan mereka yang sangat luas tentang fisik, alam semesta, dan kehidupan itu sendiri. Jax belajar tentang cara menavigasi bukan sahaja ruang fisikal, tetapi juga aliran massa
dan dimensi. Kapten Eva pula belajar tentang kepimpinan, diplomasi antara bintang, dan tanggung jawab yang datang dengan kuasa besar. Ia adalah satu pengalaman yang mengubah mereka sepenuhnya. Mereka tidak lagi melihat alam semesta sebagai tempat untuk ditakluki, tetapi sebagai sebuah community yang perlu disertai. Mereka sadar bahwa kebijaksanaan adalah sumber tenaga yang paling hebat. Setelah latihan mereka selesai, The Luminis, sebagai tanda kepercayaan, memulihkan kuasa penuh kapal angkasa Arian. Malah, mereka menaik taraf sistem kapal itu dengan cara yang tidak dapat difahami oleh Kyle sekalipun. Reaktor utama kini berdenyut dengan tenaga yang bersih dan stabil, dan sistem navigasi kini boleh mengesan laluan melalui fabrik ruang masa itu sendiri. Dengan hati yang berat, tetapi penuh dengan harapan baru, kru Arion mengucapkan selamat tinggal kepada penjaga galaksi yang agung itu. Perjalanan pulang mereka terasa berbeza. Angkasa yang tadinya sunyi dan kosong, kini terasa hidup dan penuh dengan potensi. Bintang-bintang seolah-olah berbisik kepada mereka, dan nebula kelihatan seperti karya seni yang hidup. Mereka bukan lagi sekadar penjelajah. Mereka adalah utusan, pembawa berita baik tentang masa depan yang lebih cerah untuk semua. Film ini berakhir dengan Arian tiba kembali di sistem Surya. Pemandangan planet biru kecil yang kita panggil rumah tidak pernah kelihatan begitu berharga. Misi mereka untuk mencari sumber tenaga telah gagal dari satu segi, tetapi berjaya dalam cara yang jauh lebih penting. Mereka tidak membawa pulang bateri kosmik, tetapi mereka membawa pulang sesuatu yang lebih berkuasa, harapan, pemahaman, dan peta jalan menuju masa depan yang harmoni. Kapten Eva menghantar message pertamanya ke Pusat Kawalan Misi. Pusat Kawalan. Ini Arian. Kami pulang. Kami tidak menemui apa yang kita cari, tetapi kami menemui apa yang kita perlukan. Screen menjadi hitam, meninggalkan penonton untuk merenung tentang makna sebenar pengembaraan dan tempat kita di alam semesta yang luas ini. Ia bukan tentang menakluki bintang, tetapi tentang memahami diri kita sendiri. Jadi, itulah dia, sebuah sinopsis film fantasi pengembaraan angkasa yang epik. Ia bukan hanya tentang kesan visual yang hebat dan aksi di angkasa, tetapi ia adalah cerita tentang harapan, pilihan, dan tanggung jawab. Ia mengingatkan kita bahwa penemuan terbesar selalunya bukanlah di luar sana, tetapi di dalam diri kita sendiri. Apa pendapat Anda tentang konsep cerita ini? Adakah Anda akan menonton film seperti ini? Beritahu kami di ruangan komen di bawah. Jangan lupa untuk suka video ini jika Anda menikmatinya, dan langgan saluran kami untuk lebih banyak kandungan menarik seperti ini. Terima kasih karena menonton, dan sehingga kita bertemu lagi dalam pengembaraan seterusnya.